Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añárar Arkanor Ruhang cóoror Ruáingga báiyain, Ruáingga maa boinain, onorá bekkún bála aramot asó bóli acá gorómor. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aziya 19 tarík Októbor 2025. Yián tura asé, aziya hoó dinot de honó Arkanot de asé hóbora hóbori hoibólla de gurufot gólibólla surot yiánot de no rakér. Añára ziín niki Ruáinggar WhatsApp gurufot ziín mastor ókkol asé, WhatsAppor mastor, ítaralla bóli. Toi aziya ebbere gurufore lal gorí féler. Toi yiántu hoddin dekílam de, ARSAr holla ókkol loi loiyóre de asé haçi. Duniyai zaga ba zaga de asé fous ókkolor, armi ókkolor hollar mazé golai der goi, golai di diyóre foto ókkol banai banai gurufe gurufe duñrar. Éilla Mog bagi hána adde, Mog bagi sang ókkol duñredde ere loi zai ARSAr fotóre golai der goi hollare. Endilla Facebookor mazé, Twitteror mazé, endilla YouTubeor mazé hóbora hóbori hoó de eriyó. YouTubeot de asé oinno maincór abas loiyóre video ókkol bana de eriyó de asé, ete ARSAr hollakkán oinno zagar mazé golai di féle goi. Iín goitté goitté maincór matá háite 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 aziya de asé ebbere ahéri duniyair manúic beggúne dekíle sép félaibo de, áñcibo de, endilla ham ókkol aziya gorér. Kiristanor de asé, Jisas zibá niki asé, ítarar foto íbare insánor dhoilla gorí banaiyóre, same same insánor dhoilla gorí Kiristan ókkole banai, lou tou dholi di, samra tamra tuli féle de endilla goríyóre, cokól loiyóre de insánor dhoilla banaiyóre, sul lamba gorí di, gasor agar mazé táki di, zedin niki ítarar fuzibór din aiyé, édin de asé fuze. Manibór din zedin aiyé, édin íba ítara Kiristanor din bana. Jisasor de asé cokól yián loiyóre. Toi Jisasor cokól yiánoré de asé aziya ki goijjé? Ruáingga ókkole. Dhákottu ekkán de asé zibá añárar ARSAr hero, zibá niki Yasin añárar asé bái, íbar de asé foto ekkán dhákottu diyé maincé buzí faribólla fouron. Hóde íba de asé Yasin, Kiristanor Jisasor fotóre hóde, íba hóde Yasin, Mog bagi hóde íba samra tuli félaiyé, lou tou endilla gorí félaiyé de, mari félaiyé. Toi yián loi zaiyóre hoçé diyé goi, zibá Yasinor bái, Amanot Cá bái zibá asé, íbar hañsé foóñsai diyé goi. Íba yián no sa, zendilla niki Amanot Cá bái yián no sa de, hondilla no sa de. Dui kelasor mazé kissá asé duwa, goloti ódde bekuf yián no goríbolla bóli, duniyai báñgi zargoi bóli hoiyóre, hórguccá duñra cúru dóijjil de, gúm giyé de gattala. Uottú zottó talgula eggúa foijjé, hórguc tó ekkiní sára talgula bicí dhoóñr. Dúm gorí abas óiye, íte ar fissá firi no sa, duñra cúru. Muúntu bagla okkuar, hóde duniyai báñgi zargoi, ítiye duñrer, ítattú ar fusár no lor. Tahkik no gorér, sunzeng no gorér, lela no gorér, gujja keéne diyan. Muúntu undulla okkuar hóde duniyai báñgi zargoi, ítiye duñrer, januar zeto dilla muúntu forrer, ezzonore ezzone hoó duniyai báñgi zargoi, fissá firi no sar, muúmikká duñra roiyé de. Duniyai báñgi zargoi hoité hoité. Laásottor mazé zibá murar boro asé, cíngo, íbaye de asé hóde tíya beggún, duniyai keén báñger de, hone hoiyé de cúruttu. Sunzeng goríyóre tuwai, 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 aite aite hórguccá gattala gúm giyé, uottú talgula foijjé de, yián sobut faiyé. Te étalla ze honókkan mosala, ze honókkan mamala óile, boñ goríyóre duniyai báñgi zagói, hórguccá duñijjé de, éilla no duñribálla bóli no, dui kelasor mazé kissá íba lekí diyé de. Yá de asé, Kiristanor Jisasor foto ekkán loiyóre tuáñr báiyore mari félaiyé bóli hoiyóre duniyai agagura gorom gorí félar mor bái. Íba hás gorí mor adoror bái Amanot Cá bái onoré hoó zadde. Bicí mehénnot goró koumolla, báfa sinta goró koumolla, ham gorór. Onor bái aníyo becá bicí Allar rastar mazé ham gorér. Toi endilla uggúa, endilla báiyain ókkolór bái one, bicí adoijja bái. Toi one iín ki gorór? Social mediar mazé duniyar agamata one sóbut foila sátor mazé one niyalai dór. Iín ki onor báiyaindólla one bálai gorór náki goloti gorór, onor báfi só sai. Onor bái, onor bái uwa dóra foribor fúañti, one zeto dóilla fotó ókkol asé, íbar sóru samalle jinis loi fotó maijjé de iín, duniyai no deké de, duniyar dase meçiye, gañte, gase, undure no deké de, endilla fotó uddúa, one dase dóilla bodóilla zeto dóilla fotó ókkol asé, one social media ma niyalai di félaiyó. Hon zagat dóijje de, hon zagat faní háiye de, ziín ziín one fúinno, uín one dase zahér gorí di félor. Toi mor bái, iín dase one ki Bálai goródde báiyolla, náki bái iballa, náki ducmoni asé dé ducmoni goródde, aññí toó bái yián buzí nofarír. Onor nombor nái hísafe onoré farsonalor mazé hoói nofarír dé. Aziya fúnidde hoddinor onor abas dhoilla bodhoilla. Te aziya de asé Jisasor fotó yián diyér. Tuñí ze báfe de asé abas ókkol niyalailá, iín ki bálai goródde né mor bái, náki hórafi goródde, yián báfi soó sai. Onolla, onor bái, náki onor bái eggúa eto boro zimmadar kiyólla boinné, yíanolla ducmoni asé dé one, onor bái de asé ar náki niyeli nofaribólla, aái nofaribólla ducmoni yián goródde. Noóite zedin dóra óiye, edin zodi one fotó sóbi iín noniyalaitá, aziya onor bái eddúrot zai faittó né? Añáttu tó éilla buzonot aiyér. Ar ekkán hotá, zibá onor bái Yasin zibá asé, íba maar ferottú onor, maar ferottú onor fore duniyait onor fore óite zetodin Arsan nógole etodin fán onor bái accíl. Yáttu aré baráiyoré yá haróiye, Arkan Rohingya Salvation Army hoóde zibá niki network asé, department asé, ibár báiyo, únor báiyo, únor fuainó, ar Arsar fuainó, Arsar fuaiyó, Arsar báiyo. Te ekkán añára Rohingya zubanor mazé mesal asé dé. Eggúa femilir mazé zodi honóggua fuaré honóggua maincé maijjé, te éttor mazé maa odde bóin asé dé, úne ki goré dé, beé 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 guzori guzori hañde dé, úne kessú action loi nofaré, action noólo. Maa odde bóin ainde honó action loi faré né? Nofaré. Kintu baf zibá asé, báiyain zun asé, únottú yáttu aré fure. Añár fuaré ekká fólanaye maijjé buli hoiyóre yáttu aré bicí fure. Kintu ítara hañdani íbaré, furani íbaré de asé gili félai, ziyán gorá foré yían ítara riyelor mazé ham gorí za. Te ki hoitó saidde, ki buzáito saidde, one yá buzí farónne? Toi onottú baré furani, onottú baré zolani yá hattú óibo? Aziya ho bosór fán Arkan Rohingya Salvation Armyr fúañti onor báiye kurbani dedde. Éndilla uggúa bahádur bái, íballa ítara gúnzai boi táibo né? Íballa ítara báfa sinta nogorí boi táibo né honó? Íbare ze honó surot gorí fare kessú goríbolla, hámaka loibolla, niyalaibólla kucíc goríbo né? Te e zagar mazé onottú báfa foitto de, one ziín de asé direct Indonesiattú táiyore de asé, ziín niki one order di felor, zendilla niki yar age RSO-r organization zibá niki accíl 99 giyar mazé, 94-or mazé. Íbar zimmadar beggún Bangladecor mazé uor mikká théng ore tulí boi tákkil. Untú táiyore telifón gorí gorí, warlicor mazé fare, zeéngorí fare, eéngorí de asé, ítarare ki dil? Laráit de asé, order ókkol dil. Toi añárar hotár mazé larái zeto dóilla buddí asé, maramari asé, ziín gorá foré eri Arkanor zobinot iín hattú diya foribó, zibá Arkanor zobinot iínor zimmadar ókkol, gurufe gurufe komandar giya ókkol, Temamu, Nemremu, añárar hotár mazé eriya ziín ziín banai diye zimmadar ókkol asé, ítarattú diya foribó. Kiyá ítara sóge saái baade dibo de. Zaga yíanor pozicon hondilla, zaga yíanot hondilla gorá foribó, ki gorá foribó, noforibó, iín beggín ítara saái saái baade úntu dái di fare de. Ére tákiyore úntu saái saáiyore di fare de zimmadare. Einna noó de ki 1994 mazé zibá niki RSO zimmadar ókkol Bangladecor mazé théngore uor mikká gorí boi táki ore de asé, doriyar fúañr mazé lamai diye, faáror mazé lamai diye, farar mazé de asé, mourettor mazé bát gorábella lamai diye, thiañr munda loiyore de asé, bát kinibella, ó kóta tuare muro thiañ dite giyé, ziín ziín goijjé hontí, iínor order hontí diye Bangladecóttu tái. Zimmadar Bangladecót théngore uor mikká gorí táikke. Zeilla order diye, éilla goijjé, ore de asé aksoriyot beggúnore ki goijjé? Ziañta ziañta gañtor mazé guli hóssa no gorí fúrai felaiyé, baade ar kessúre de asé añá bóri bóri fúat diyé, dhoilla bodhoilla ar añára tó ettór mazé buddí no hísabe gom gorí monot nái. Endilla endilla kaháni ókkol guzoijjé. Iín hoóidde kiyólla? One de asé, Indonesiattú táire zibá niki buddí, idea, order zibá niki Arkan Rohingya Salvation Armyre gorór, mor bái, mor adoror bái, iín golot. Bilkul golot. Zeilla niki agor zobanar mazé añárar yar agor generation zibá guzori giyé goi, nosol, ítarar zobanar mazé añárar egana guccittú, buraburittú fúnni de, farar mazé dhahañti goríbolla aibólla, dhahañt ókkole muráttu, Samma, Morung, kún ziín ar dhahañt ókkol accíl, ítara aibólla 2 mac age, 3 mac age, farar mazé hóbor dittú, siñçí di felaitó. Añára 2-3 mac, aidde macor 1 tarikot etúa baze añára tuáñrar mazé dhahañti goittó aiccúm, en hoiyóre siñçí ditó. Toi yíaiyó de asé, ziín baáttu táiyore dónki, aidhiya ókkol aró becá-becí báiyainde dór, iín toi endilla ór fálla. Ar de asé baáttu táiyore ziín onorá ekcen loibolla, aidhiya loibolla dór, onoráttu Arkanot zaibolla hímmot yían asé né? Te onorár de asé ekcenor de aidhiyar dónki íba loiyóre Arkanor mazé honó ham-tam óibo né honó? Dóijje dé har bái har fua, Arkan Rohingya Salvation Armyr bái, Arkan Rohingya Salvation Armyr fua. Ítarattú hoilla zolibó, hoilla furibó. Hone ki goijjé dé, no goré dé, iín ítara tuáñrattú aré házar gunná bicí no zane. Añára onorá baárottú táiyore endilla salák ói giyói dé. Ítattú ekkán fúnir, ítattú ekkán fúnir, ítattú ekkán fúnir. Duniyai báinge fán gorír. Te iín loiyóre ze báiwa niki mosibotor mazé foijjé, íba de asé ki íbar mamala hál óibo, náki aró de asé mamala sokto ói zaiboi, yían báfi só sai. Ar kessú YouTuber ókkole YouTube or mazé aññí aiyóre asé, aññí ítar egana, aññí ítar fúañijja, aññí ítar kaháni eilla zani de, eén de, fólana zagattú giyé, dosana zagattú giyé, iín de asé tuáñrare hoitó hoiyé de niki? Ítara no zane dé. Ze dhaim mazé giyé óiye, mamala óiye, hádesa yían óiye, mamala dhaibáttu manúic ún beggún ere asé dé no né? Arkanor mazé asé dé no né? Fuain ún de sóge deikké dé, hane fúinne dé, hone ki goijjé dé, no goré dé, fuain ún ziyata asé dé no né hodún? Duwane tinnó bái, duwane tinnó bái doriyar mazé cóhid óiye, ar uggúa bái ziyata dóra háiye. Iín loiyóre tuáñra thaniyóre hoddúr dúr loi zor goi. Ar kessúye de asé nizor farail eganaré basaibólla, nizor eganaré, nizor faraillaré, uitaré, itaré basaibólla hoto dóilla hotá ókkol banai banaiyóre hoór. Ar kessúye de asé telifún goró fán goríyore de asé, ki nam hoó de, hotá hodin banai, beri uggúa loi, fua uggúa loi telifún banaiyóre de asé, hoó de ítare mari félaiyé, fúra félaiyé, eto dóilla hotá, iín de asé niyalor bidiyó banaiyóre. Iín ki bálai goródde né, náki ducmoni goródde, náki fílim banódde, ekcen muvi banódde? Íte hon hálotot asé dé, hoçé asé dé, keén gorédde, hoçé ki gorédde, há ítare hone ki goijjé dé, ítalla hone ducmoni goijjé dé, hone no goré dé. Fúañti accíl dé manúic ún eçé ziyata asé dé no né, Arkanor mazé? Tuáñrattú keéngorí fet furani ói giyé goi? Náki mirasolla de asé, maa baf mori gilói, egana guccí mori gilói de asé, sogór mazé sép di diyóre hañde de endilla gorí hañdiyóre social mediar mazé dahódde miras faibolla. Buzí to no farir. Mor bái, zedún báiyaindóttu íballa hás gorí fet furer, mor ekkán request, Allar waste Allattú sirif dua goró. Allaye de asé bái íbar de asé mamalaré, mosálaré hól goríyore de asé azad gorí dibolla. Ducmonor hátottú de asé alok gorí dibolla. Súri zaigói faribólla Allattú dua goró na. Yián baade de asé tuáñrattú ar honó ham nái to. Ziíne baáttu tái idea dor, fet furani dahór, sogór mazé sép di hañdi dahór, tuáñra ekcen loibolla de asé dómki ókkol dor, tuáñrar ekkánot 1 pasene honó ham goríbo de eçé Arkanor mazé nái to. Eggín fúnilam to aijja 2-3 din fán. Te etolla tuáñrar ham asé de sirif ekkán dua gorón. Ziín goríbo, íbaré súra forók, giya gorá forók, basa forók, ziín zedín kucíc asé, íbar babote, íbar de asé department Arkan Rohingya Salvation Army íba Arkanor zobinor mazé kayem dayem powerful or sáte asé de no né? Toi tuáñra kessúye de asé endilla gorí hímmot, Arkan Rohingya Salvation Army ziín báiyain ókkol juwainot de asé, ítarar hímmot báñza gufán. Dhor lage fán Rohingya koumottú de endilla endilla hotá ókkol de asé. Añárar Yasin báiyor babote onorá niyalor. Iín tuáñrare hoiyé de niki niyalaibólla? Iín Arsalla ador muhábbot goródde niki? Aziya bái íba eddúr durot, eddúr durot tolan no zaitó to. Dóra fori baade óite social mediar mazé tuáñrare dode Rohingya koumor ducmon Mog bagir ziín niki lal fuain ókkol, laa fuain ókkol, dhula ókkol ziín asé, iín dode social mediar mazé diyé de no né? Ítara iín beggín dekér de no né? Dóra fori baade óite zedín sobut fottor tuáñra niyalai dila social mediar mazé, zedín hotá ókkol maincé no fúne de, iín zanai dila. Aziya dase tuáñra zedúne hoiyó de goijjó, tuáñrare tuáñra ya báfi só sá hoidde hotár mazé, tuáñrare yad gorái didde, honó zani de, zanoiya de no. Honó zimmadar de tuáñrar hoidde no. Añí eggúa onorár Ruáingga cóñço bái, ahol sára bái de tolla, añár hotá loiyóre tuáñrattú kessú buzónot aibó falla buli hoi onorár muntú házir óiyum de. Tuáñra zedún goijjó iín loiyóre íbar uore aró nuksani beci aiyér de. Fura dase departmentor uore tuáñra giya dabba aiyér de tuáñrar hotá iínor duara. Tuáñrar sóbut iínor duara. Sóbut iín boneró, hotá iín dase sóbut boner, fothó wagaira ziín niyalai diyó, iíno sóbut boner. Bái, bái, íballa mamala aró thaith ói zargói de no né. Ze honó surot duniya iánor mazé gorí fare de no né. Hétalla goríbolla kucíc goré yá ziyata kayem dayem asé de no né, powerful loiyóre bol loi asé de no né. Ruáingga koumor hálot honó agor dóilla noó to. Zendilla 2012 mazé Ruáingga koumottú lawaris koumor dóilla dase duñrai duñraiyóre búta dol óilore Mog bagi hattille, Mog koume hattille. Uggúa honikka matoiya, muúntu tíyoinna, muúntu oñsóinna, ehór dase sual goróinna, ehór galali goróinna dó nuaccíl de no né. Aziya e zagar mazé 2016 óite e foijjonto Ruáingga koumolla muúntu zan doinna asé de no né. Arkan Ruáingga Salvation Army hoó de íba Arkanor zomin félai honikka no za de no né. Te e zagar mazé Ruáingga koumolla zan deró, zan loró de no né, házir nabinna. Te e zagar mazé Arkan Ruáingga Salvation Army zodi zimmadar uggúa, hír uggúa zodi Yasin báiyor dóilla uggúa fuaré zodi loizar gói de óite gile, dóri félai de óite gile, ítara gúm zaiyóre boi táibo niki? Aziya fura koumolla zan derodde, zan lodde óite gile, ítara sáñti uggúa, eén sáñti uggúare zodi Mog bagi dóijje de óite gile, ítara gúmor mazé boi táibo niki? Te motta, añí hotá hoiyí cúndor buzí faijjó né, onora. Social mediar mazé íballa petrol buli hoi dhoilla bodhoilla kaháni ókkol, felin ókkol, sogór mazé sép di diyóre banor. Iín dase sáf gorí clearly buzá zadde tuáñra íballa ducmoni goródde. ARSAlla ducmoni gorór, íballa ducmoni gorór. Ar farailla tiyaré tuáñra dong dor, dómki dor, eén goijjúm de, eén goijjúm de. Ítarar ekkán keñc hári faribá né? Baáttu táiyoré faribó de hone? Zibá Ruáingga koumor dhuwá asé, ítarar bái, ítarar fua no né íba, Yasin bái íba. Ítare ze giya goijjé, ítare ze zulum goijjé, ze giya goijjé, iín ítara sogé deikké de, hane fúinne de no né, añí hotá fañs baror dóre gúrai gúrai hoiddé. Tóu buzí faijjó né, hoitó no fari. Toi ziín de asé, salak óite óite de asé, funor mazé de, keñilor mazé, giyar mazé, keñc zalaiyé demakor mazé. Fothó banar mazé de, fothó share gorar mazé, misá hóbor ókkol duñrar mazé, Allar waste salak beci no óiyoré ekka social mediat eén no goijjó na. ARSAye tuáñrare no hoó, ARSAr holla uggúa loiyóre Afganistanor mujahidor uore buwa, mujahidor sangot buwá dibálla. ARSAr holla uggúa loiyóre de asé, óre Mog bagir thalor mazé buwá gorai dibálla. ARSAr holla uggúa loiyóre de asé, holla duwá tinna loiyóre de asé, óre AI or fothór fúañti de asé, buwá gorai diyóre hána hádde, óre dalal ókkolor iínor fúañti loizai dibálla. Iín no hoó tuáñrare. Ar honó ham no táile, tosbí sára uggúa loi, subhánallah, subhánallah buli foró na, hom se hom, koumor de asé ar boddua no loiyó na. ARSA support gorór buli hoiyóre ARSAlla ducmoni no goijjó na. Toi eddúr óile onora buzí faijjó buli acá gorír. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Toi mor báiyain ókkol, mor Ruáingga zati ókkol, onorare ekkán hotá de asé, furan hotá yad gorai dir. Arkan Rohingya Salvation Armyr Commander in Chief zibá Abu Ammar Jununi hafizahullah asé, toi ibáye de asé ekkán hotá hoil. Fura koum amin hoó, ze honó uggúa ARSAr de asé sáñti Arkanor bútore zodi nizolla yátoba maincóre deháibolla yátoba nizor moksúd hásil goríbolla zodi ARSAr mazé ham gorédde óite gile Allaye íbare hálak gorí felouk, hattá ki íba. Endilla hoiyére hotá hoil social mediar mazé añárar Commander in Chief Abu Ammar Jununi. Toi ki hoil? Hoóde ze honó uggúa ARSAr sáñti abbar hoiddé, zodi nizolla ar yátoba koumolla, koumore deháibolla, yátoba sitolla, yátoba nizor moksúdolla zodi ARSAr mazé ham gorédde óite gile Allaye de asé íbare hálak gorí felouk. Fura koum amin hoó. Eén hoilde monot asé né? Zodi añáre bútottu óiye dóite gile, íba honodin basi nofaribó. Zodi añáre bútottu no dóite gile, Allar waste, liwajhillah, Allar hókum nobir torika mutafek liwajhillah ARSA r mazé zodi ham gorí dóite gile, kintu Allaye de asé íbare gaibi modot loiyére hefazot goríbo. Yián onoráre yad gorái didde. Yián monot rakíba. Toi dua goríba, hotá ye beci hoi félaiyi. Toi hás gorí zedún báiyain fure fán gorí gorí furani dahái dahái gorí ziín ducmoni gorór, Allar waste iínoré bon goró. Añárar báiyain beci mehénnot gorér Arkanor zominot fura koumolla jan loró, jan deró. Yián monot rakíba. Ó añárar de asé obuz, iman komzor ói giyé goi de báiyain, aijjó hoódde, hoóde Mog bagittú pawar beci, Bangladecór zominor mazé pawar zomo. Baade hoóde Arkanot zaiyó. Bangladec yián tuáñrar bafor dinna zaga niki? Yar agor dóilla zomai baade de asé, óre dháli dibo illa, fuain só, saman só, bol só dháli dibo illa. Hoñsur holor dóilla mamala Ruáingga koumor ziyán mosola asé Arkanot. Hoñsur hol hoóde yián hoñsur kuñát zaiyére, hoñsur kuñát mazé kúla foré. Yá yó Ruáinggar mosola Arkanor zominor mazé, Ruáinggar hók Arkanor zominot aijjé dé. Ruáinggar zomin Arkanor zominot aijjé dé. Ruáinggare maijjé dé Arkanor zominot. Zaga yíanot tíyaiyóre, zaga yíanot tákiyóre gorá foribó. Zeilla niki 2016 óite, 2016 mazé danda loi niyellil. Baade lori do súri loi niyellil. Baade e háttú háttú de asé lamba jinis loi niyellil. Baade aziya aite aite aite, aziya 2025 or mazé pawar hoddúrot giyé yián zana asé né? Ziín aijja uddúa kilip lamot deki Mog bagittú pawar beci hoi, hás gorí ze lamaiyós, tor namó zani, tor soiddó gucíre sini, toró hoiddé, Amerikat táhos, tor iman hóde yián sáf gorí dúiyoré giyói. ARSA hóde íba mujahed, kolmawala musolman. Hoçé uçá Mog loiyóre fúañ gorot tui, Mogor bol beci, ARSAttú bol hom buli hoór, himmot ín ki hoór? Begairotor fuain ókkol aijjó foijjonto dekódde no né? Mog bagire rasta rasta séra bad de, Arkanor mazé hóbor tóbor asé né? Mog bagir hálot hondilla óiye de yián Arkanor mazé tátiye na? Tor nosol Arkanot tátiye na? Hoi faribi, tui keéngorí hoi faribi? Tuáñra soiddó gucíye tohón ín gorí no fariba. Mujahed hóde íba ze honikka beiman munafek ín boni no fare to mujahedor mazé. Imandar zibá niki asóli musolman asé, íte boni fare de mujahed. Toi hás gorí Arkan Rohingya Salvation Army lla hámica nize yó dua gorí. Onorá yó beca beci dua goríba. Juwan ókkol boói no táikko. Añárar de asé yián ahéri mouka. Ar honó rasta nái, honó duniyar uzu, honó UN or, honó department or ikká sai no táikko. Rohingya koumor hók sirif nize mariyóre loon sára ar honó rasta nái mor báiyain. Juwan ókkol Bangladecór zominor mazé thaimoré de asé borbad no diyó, laiforé borbad di no félaiyó. Arkanor zominot zo. Ziín Mog bagi asé, ítara yó tuáñrattú aró dhoóñr dhoóñr elómdar ókkol, profesar ókkol Mog bagit gólaiyé dé. Bola zuri ók, nizor iccá loi ók. Zedún Mog bagi Arkanot aiccé, yá uikká uikká beggúlla asé, beggún elómdar tuáñrattú aró beci beci. Ziín adá camic, ek camic fonná fori kemor mazé sóori loiyóre zindigi borbad di félor, tuáñrare hoiddé. Boói no táikko. Bazáiya háñçiyóre zai faribá. Nizor koumor de asé, nizor Ruáingga zatir zobinolla de, nizor raitolla Arkanor zobinot zai mari sára, mari luwa sára ar honó rasta ekkán uddúa nái. Beggún de asé bon goijjá tuáñralla. Yián mone raikkó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.